26 January morning. Di mo na phai. Nu tian tao na man lai ta dan. Nangin neipeh nau gam ahi, nangin nachate neipeh uva hiche lai mun gam hi Pakai nangin neiphatsah peh uva, neilosah teitei diuvin nahenga kataovin ahi. Nalunghan le kalo theilou nalai u ahi Pakai. Ahinla neilunghan den hih uvin ti kataove. Chonse kahi ve, chonpha kahi deh pouve Pakai. Nalung jong chomcha khat jong kathoh pouve. Hijongle neingaidam uvin Pakai. Namin khohsahna jal in nachaten hilai muna Pakai katao kathum nau hi isanpeh uva, amun jong neiphalpeh lou uva, kagalmite ho, hilai eisuboi ding te ho, mun alo louna ding, Nazareth Jesu, namin in kakhah uve. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Ka Pathen u Nazareth Jesu. O, kadei cheh uva katao nau isanpeh uva ilolhinpeh diuvin. Min lah lah a min theng chungnung pen, min ngai chungnung pen, Nazareth Jesu Christa namin in kathum uve. Amen. Hallelujah. Amen. Lai ni ham lai thum ham ti gol deu vo tin. Jana kana hoi tai sa ding, athem deu deu. Chapang ho athem deu deu tin hi, amasa bang lang. Flag toi flag. Khangdong ho na. Alo ko tang kipan ding. Ima lhasam ponge, aman ham hiang dum la la kelngoi kol in eikol sah jin, kiling lou hel tui vei na pong dang eipui le, athu in sena Pathen, athu nei pan bonchauva di phatthei boh hen na. Pakai chu kelngoi china eichim pau he, keima lhasam ponge te, lhasam louva hangsan tah ipan diu hen na. Nangho jal a tuni ahi, i khopi sunga bit tah, lungmong tah kium he. Group ma jong hung kivat ji le, tah chanu ho na pan dan u hi. Kipa um behseh ji, keiho jong taona aphat jouse a kan dal u hi ti ani he jing uvin na. Amun mun a taona kimang jing hi, pot pot tan pang u te. Pathen in damna nape tauhen. Tua amaho jong hi, ti jang nom a, India flag khai sang a kon diu hin na. Ajui nom nom jui he tiu chu. Na che nom vale o. Ti jang nom a, India flag khai sang, amau nu, amau nu jat teng teng. Hung kivom khom ni chat. Tomkhat sung ama umlou mai thei u chu o. Agari. Tua hi di mun a phai a pat a Kelpi a kache tou diu ahitai. Amen. Nazareth Jesu min in kano uve. Hallelujah. Ahat lou, ahat lou bang jong leu, ahing Pathen. Michael Vajir, Satan gal do ding na Nazareth Jesu min a kipan ding na min loupi kathangvah e. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ipi tile ka school ka in ka lou hitai kihal ha tam. Ka tin tin ka pui kahi e. Ei ka mo. Building kikamna di khum e. Hilai a hi na thip thep um dan hi vam. U hin hong o. India na dinga 75 Republic Day. Tuni Moreh Tengnoupal District ex-servicemen ho lamkaina le tao ho party group lamkaina hi, tuni hi Republic Day chilai a taona mol a ichi diham KLP a hi kimang ahin, amun dang dang a kimang thei talou hi jeh a nu ho toh mang khom ute ti hi ta jeh chun neokhat be hi Indian flag kitahsangna meaning le a meaning pa chu neokhat beh het ding pha kasan. Chua chu tomkim in neokhat sei nge. Indian flag hi, chi hi aboltu hi mi khat in ana bol ahin, lungpi ngaito tah ana bol ahin, ama hi Priyavali Venkataiah ana sem ahi. Chua hi color thum aumin, chua color thum te lah hi, imu sia diuvin, a ding in hi ankampa sanduk iti diam, akang green. Ti ahi. gel jouse khom na lungthim pi a. Jona Pakai, thina Pakai, chate chunga hung vaihom jing in Hepa. Nei dalha jing in. Amen. Na loupina mudoh thei ding, lungsetna khut toh ichan thei ding Pakai, chulai mun a um jouse. Escort hi jong le ka huhdoh theina diuvin lamkai te chihna neipeh uvin Pakai. Nang thil jouse bol thei Pathen nang nahi e Pakai. Hin na thilhitheina na loupina hung kiphonsah din na panpina ka ngai uve. Pakai, ka galmite uvin eineh chabon muset in eibol jongleu Pakai. Amauvin athalu akisonpi uvin, aompha akisonpi uvin. Keihon vang nang ka kisonpi uve. Hallelujah. Amen. Amen. O thil jouse bol thei Pathen nang nahi e Pa. O David Pathen. Keiho Pathen e Pakai. Hallelujah. Goliath kitum lulun a Pakai. Israel mite kitili hon a. Hijongle David na mangcha. A-ong lai neocha khat. Adeh pang a song se a se a. Ahu khovel pumpi a kithon bangin ka galmi pau. Nazareth Jesu minin. Goliath kithu bangin Nazareth Jesu min lhusah din lou. Hallelujah, Pakai. O, lamkai jong alungdong tan. Nunao chapang jong ka beidong tan. Abeidong lou pa nang ka nei khah u ka vangphat nau. Amen. Jona neipeh diu he Pakai, hiche na min loupi ka thang uve. Gal hi keiman ka he nai, thil jouse nati e. Ahepa ka Pathen. Hi kalval in nei chesah leu chun keiho jong mathah kha ti kahi ve, Hepa. Nei kou nau o hi gang deuva ka jah teng le gal hi apet pet a thi dia hi bouve. Tunin ka chihna uvin ka bol thei pouvinge. Ka hatna uvin jong bol thei pouvinge, Pakai. O ka galmiteu, keiho deh jou dia ahipoi. Aching athem in jong ka pha pouve, inchen, lungchen in jong ka pha pouve, hijongle David Pathen, gal jou pa nang ka nei jeh uva, jou ding kahi jeh uva, min loupi ka thang uve, Pakai. Hilai mun jong hi Pakai. Keiho thaneina mun hina din Jesu minin ka la uve. Jesu minin ka la uve. Amen. Hallelujah, Pakai. Nangman, Tengnoupal District, Cross a kipunna vantil a sangjan gal in lang Pakai. Amen. Humpi banga kitum lulun ka galmiteu. Jumso thei Pathen nang hung kichoisang in. Michael vantil, Cherub vantil, Gabriel vantil, Moreh khopi eigatpa uvin Pakai. Lungmonna lhagao in leithom un lang. Ka galmiteu sinmo hijongleu. Ka neipau hatpa nang hung kichoisang din la khut a kolsah in chang a chun. Hatchungnung ka Pa Nazareth Jesu mina ka tao. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Esan ho Facebook page la ahung viral in. Hiche lai, alai hou nau Konnong Lairambi a hi Arambai Tenggol flag akitai tiuvin. Lim kilahpi meme dan u hi aum ta hi e, aum le sa lha di kati u ja. Aum.